Guys, kayak ini gua di rumah gua dengar cerita aneh tadi. Ini dengar raja. Tuh enggak, kalian foto dulu ya. Kita foto dulu guys. Kita foto, cuma gua. Kita balikkan nah. Kalian lihat dulu. Nah. Kadang-kadang ada terjadi sesuatu guys. Udah, gua naik dulu. Dadah, karena ini ngelek. Aduh. Nah, bisa kalian ini kan. Nah, atau ke sana. Bentar. Kayak itu. Nah, kalian lihat aja nih guys. Jadi kayak gini. Kalian lihat aja nih. Kalian lihat. No. Aduh, kayak gini lagi. Biasanya juga ada suara aneh nih guys. Ini gue makin merinding nih. Gue makin merinding guys. Ih, tahu guys. Mungkin kalian juga ada pernah mengalami sama kayak gue ya. Kayak gue. Nah, mungkin kalian lihat. Nah, di situ. Nah, mungkin kalian bisa lihat guys. Ada penampakan siren head atau tidak. Udah, nah. Tuh. Nah, itu lampu kalian perhatikan jelas-jelas. Kok berkedip. Tuh bukan guys, itu orang naik kereta. Kalian perhatikan saja ya. Kalian perhatikan aja guys. Ini sumpah, gua tadi dengar suara. Dari mana asalnya guys? Dari mana asalnya? Kayak suara hantu anjing. Di situ kalian lihat aja. Di sini. Kau tahu gak ada di rantau perapat? Saya lihat aja guys. Merinding gua guys. Nah, kalian lihat di sana. Nah, kalian lihat nih. Cuaca mulai gelap dan gue sendiri merinding. Guys, sumpah guys. Merinding gua. Ih, aduh. Maaf. Guys, sumpah merinding gua. Kalian lihat nih. Kalian lihat aja. Benar, gua balikan ya. Nah, kalian lihat aja guys. Nih, kalian lihat aja nih. Nah, kalian lihat aja. Apakah ada sesuatu guys? Karena pakai kamera itu lebih gampang. Tinggal kita geser. Nah, ada sesuatu untuk enggak guys? Saya memang channel yang membuat target ya. Tapi kok ada hal misterius yang di rumah gua juga. Gua harus memberitahukan ke kalian juga. Nah, kalian lihat atas. Nah, kalian lihat atas. Ada kejanggalan atau tidak? Kalian lihat atas. Sendiri aja kalian lihat. Kalian lihat sendiri. Oke, bentar. Tempat satu lagi guys. Bentar guys, tempat satu lagi. Kalian lihat. Nih. Kalian lihat. Nih. Ada yang berubah atau enggak guys? Gue lihat sih enggak ada yang berubah ya. Jadi kalian lihat aja. Oke, terima kasih juga guys. Jadi, mohon maaf lahir dan batin. Sorry ya. Lupa ngucapinnya. Tapi enggak apa-apa guys ya. Enggak apa-apa. Oke, terima kasih sudah menonton video ini.